Pamiarsa, ring sajeroning nabdabin pamargi pariwisata Bali risampun nglintangin pandemi Covid, majanten pariwisata kaaptiang sida mecikang. Sampunang kantos pariwisata ngaonang alam tur citra pariwisata, napi malih rauhe mangkin Bali katah nampenin pikobet luu, kemacetan, palemahan sane kaon saha pawangunan. Pikobet inucap muatang parilaksana tugas saking pemerintah. Angga pariwisata Panudiana Kuhn maosang pemerintah daerah tingkat 1 miwah pemerintah daerah tingkat 2, mangdane purun nabdabin kawentenan para investor ring tata ruang, ring dija genah sane dados kawangun tur sane nenten dados. Tata ruang ring tepengan mangkin akeh sane sampun mamurub, sakadi pawangunan ring sisin tukade, sisin abing, miwah sepadan pantai. Nampenin kahanan punika, sapatutnyane pemerintah sane madue wenang purun antuk nabdabin nglintangin Satpol PP antuk nelebang uger-uger sane patut kamargiang. Pemda tingkat 2, tingkat 1 tuh punya power untuk mengatur para pengusaha. Karena ini kan harusnya ada undang-undang tata ruang. Mana yang nggak boleh bangun di jurang laut, mana nggak boleh bangun di jurang sungai. Ini kan keren. KLIP, ya kan, namanya KLIP. Nah, terus melanggar roi pantai. Dulu kan ada aturan harus 100 meter dari air yang mendekat ke itu kan. Terus ada roi jalan. Itu orang bangun harusnya 25 meter dari jalan protokol atau 15 meter dari jalan kampung atau apa. Sekarang semua dilanggar. Nah, ini pemerintah yang punya power. Power itu bisa dipakai nantinya. Kan Pemda tingkat 1, tingkat 2 itu punya Satpol PP. Itulah yang menegakkan aturan. Nah, pengusaha kan maunya gampang aja, buang sampah di situ, buang limbah di situ, air bawah tanah asal ngebor aja. Tios tata ruang, luu miwah kemacetan taler kadadosang pikobet ring sajeroning nglimbakang pariwisata ring Bali. Saputra, Bali TV.